Hello family, aji me and my friend, moi laga mathi te jabole ase, Dimapur te bless kura laga mathi. Apni khan sob te dikhai dibo, ek din moi bi plan ase, itu mathi ke ekta mission tu uthabole nimite, Chumu bithor te ase. Ami khan itia ja laga samay te, apni khan ke kuntu mathi ase, ami khan dikhai dibo. Say hi. Itia ja ase, itia mathi apni khan ke dikhai dibo, Chumu area te ase. Moi la friend moi duijon jabole ase. Tai prai cholabole ase. Moi laga mathi laga area tu pungchi jaise. Itia apni khan ke moi dikhai dibo. Na dikha ki de itu tu ekta school ase, government school ase. Aru itu tu government pra recognize kura nai. Hoile bi few years te government pra recognize kuri dibo koa ase. Ki karne itu ekta colony ekta ase to school bacha khan jabole nimite. Itu ekta government la institute ase. Itu after some few years itu bi recognize hoi jabo. Itu ase school. To itia moi apni ke moi laga mathi jaga te apni khan ke moi lui jabo. Moi la friend to pani utha ase. Kineka ase to pani? Gila mati bishi ase na? Aji laga din tu bishi gorom ase. Gorom hoa pra moi la sabi to, moi la friend tu sabi to tai helmet bi lagai kena sunlight pra bajibole nimite sunburn pra tai helmet bi lagai kena enka bira ase. Pungchibole ase mathi tu. Moi itia dikhai dibo. Itu post dikhi ase. Yate pra start kuri kena tate laga ghas iman tak tu ja ase. Mathi tu eneka ase. Itu area ase. Eneka sundor aru eneka bhal ase. Aha laga time te yate atma la jui bishi bi jolabole laga ase dei. Koi thaka laga mathi tu itu jaga ase. Itu mathi tu sai jaise koile tu bishi kumti nisna hoile bi 3 bigha bi pungchi kena eneka mathi tu bishi bi dangor ase. Aru itu mathi tu hoile ek din ki laga kam kurise koile bi Isor laga mission field ami khulibole mon ja ase. Ami pratna kuri kena rukhi ase. Aru itu mathi tu hoile 2022 te lobole parise, Isor laga morom aru tai pra rasta khuli dia nimite. Aru itu mathi tu hoile koa nisna aha laga din te ami khan sob pratna kurina rukhi ase. Itu mathi tu hoile ek din atma laga jui jola laga jaga tu ekta hobo. Aru itu mathi te mission field tu ekta uthabole mon ja ase. Ki laga jaga ekta uthaise koile bi itu mathi tu hoile pratna kura laga jaga hi ekta hobo. Isor laga naam aradhna kura laga mission field ekta hobole ase. Itu nimite kiman jun pra sabole pari ase, bishi bi khushi pa ase. Bishi bi din pra rukhi thakise, itu mathi tu iman dangor Isor pra bless kuri dia laga, lobole para laga, dikhabo koa laga tu hoile bi time tu napai kena thakise. Hoile bi aji time tu pungchi ja pra apni khan ke dikhai di ase. Apni khan laga pratna bishi bi lagi ase. Aha laga din te ami khan mili kena mission field Isor laga nimite ami khan bhuk pias pra kam tu kuribo de koi kena bisasi manu khan kiman jun sabole pari ase. Itu ekta khushi laga kotha. Aru itya bi narukhi kena apni khan laga pratna tu mangi ase. Itu mission field tu ek din tai laga perfect timing te success tu hobole nimite apni khan laga pratna bishi lagi ase de koi kena itu sob opor te pongchai di ase. Praise the Lord.